Нырысетӥез экодиктант быдэс Россиын онлайн ортчоз. Отчы пыриськон понна интернет-порталын пусйиськыны кулэ. 15-тӥ шуркынмонэ кутскыса со кык нунал кыстӥськоз. Али ини порталын инкуазья урокъёс мыно. Соос диктант гожтыны юрттэт луо. Наталья Михайлова со урокъёсты рос-прос эскере. Ачиз географиен дышетӥсь бере, диктантэ пыриськыны малпаз. География но экология ог-огзылы туж матын, дасяськонъяз аслыз выльзэ но усьтӥз ни. Вань сыӵе водоросльёс, кудъёсыз юртто вырабатывать карыны выль энергия. И сое можно использовать карыны дорамы, улыкумы. Сое использовать каро в северных, так скажем, странах нашей планеты, например, Норвегиын, Швециын. Экодиктантлы час котырын дыр кулэ луоз: 15 минут валэктыны, 45 минут гожтыны. Огъя 25 юанъёс луозы. Чаклано ке, туннэ элькунамы инкуазез утёнъя юанъёс лэчыт сыло. Ужпумлы нимысьтыз саклык висъя кивалтэт но. Республика активно участвует в национальном проекте «Экология». Всего за период с 19 по 21 год будет направлено порядка 730 миллионов рублей. Это и вопросы сохранения лесов, и вопросы ликвидации накопленного ущерба. Диктантлы йылпумъянъёс шуркынмон толэзь пумын тодмо луозы порталын. Вань пыриськисьёслы сертификатъёс сётозы, нош вормисьёслы дипломъёс но синпель кузьымъёс. Борис Петров, Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс».